Сычуань Чӑваш Ен проект республикӑра малашне аталанӗ-и? Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев Китай инвесторӗсемпе онлайн тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ влаҫ мӗншӗн аякран килнӗ усламҫӑсен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр? Тӗплӗнрех сюжетра. Пӑрачкав районӗнче пушӑ выртакан 5 000 гектара Китайри усламҫӑсем ӗҫе кӗртесшӗн. Инвесторсем кунта мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетесшӗн. Пурӗ Сычуань Чуваши проекта пурнӑҫа кӗртме 10 миллиард тенкӗ тӑккалама палӑртнӑ. Сӗт-ҫу тата аш-какай тирпейлекен предприяти те уҫасшӑн. Анчах та ӑна урӑх ҫӗртре хӑпартасшӑн усламҫӑсем. Чӑн та, кӗтмен хӑнасене ял халӑхӗ хапӑл тумасть. Малтанах Муркаш районӗнче, унтан Шупашкар, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче тата тӗп хулара пурӑнакансем те хӑнасене кӑмӑлсӑр йышӑннӑ. Ҫакӑн евӗр харкашусем пулмӗччӗҫ енчен те влаҫсемпе усламҫӑсем малтанах мӗнле ӗҫлемелли пирки калаҫса татӑлнӑ пулсан, каларӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев. Унсӑр пуҫне инвесторсем агропромышленность комплексӗсене хӑпартмашкӑн смета та хатӗрлемен иккен. Вот вӗсене ҫак проекта пурнӑҫа кӗртсе пыма Пӑрачкав районӗнче 5 000 гектар ҫӗр уйӑрса панӑ. Тата ҫавӑнтах ӗнтӗ Пӑрачкавпа Ҫӗмӗрле районӗ хушшинче ҫӗр уйӑрса панӑ вот ӗне ферми тума. Ман шутпа, паллах, ҫак организацийӗн ҫак ӗҫе йӗркелесе хӑй лайӑх ӗҫлеме пултарнине кӑтартса памалла пулнӑ чӑн малтанах. Тен, халӑхӑн та вӗсем патне урӑхларах шухӑшсем пулатчӗҫ. Иккӗмӗш, ман шутпа, вот Муркаш районӗнче те, ытти ҫӗрте те илнӗ ҫӗрсем питӗ ялсемпе ҫывӑхра ларакан ҫӗрсем. Ку пӗрремӗш. Паллах, калӑпӑр специалистсем те ӑнланмасть, мӗншӗн калӑпӑр вӗсен ферми ҫӗрӗсем Пӑрачкав районӗнче, а ҫав сӗтне ӗҫлесе пыракан япала завочӗ ӗнтӗ кунта хула ҫывӑхӗнче пулмалла. Тоже тӗлӗнмелле япала. Ҫавӑнпа та вот пирӗн тӗллев ӗнтӗ ҫак япаласене сӳтсе явса тепӗр хутчен тӗпчесе пӑхса малтан палӑртмалла, кайран паллах халӑхпа калаҫмалла. Влаҫсем Сычуань Чуваши проекта тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫа кӗртме тӗллев лартнӑ. Каласа хӑвармалла, ӑна Раҫҫейпе Китай хушшинчи ӗҫлӗ ҫыхӑнӑвӗнчи пӗлтерӗшлӗ 70 проект йышне кӗртнӗ. Олег Николаев куҫа-куҫӑн тӗл пулмалли пирки каларӗ. Малтанах агропромышленность комплексӗсене хӑпартма палӑртнӑ вырӑнсене ҫитсе курмалла. Паллах, коронавирус республикӑра сарӑлма чарӑнсан. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.